Pakan Sinayan. Babelok jalan taman anak. Kalau binu di Kawan nan lainnyo banyak, kawan suasari basing. Dari Dakang Sakato, sarupo duduak jo saudara-saudara sakato jadi papanjang ka lagu dari ko. Lah muak Dakang Sakato bajarong manangah kukuak, lah badarata agok nan di tangah kato ilai. Dakang Sakato tolong danga. Papanjang lagu nan iko. Lagu nan iko. Elok jua suruik salangkah. Pado isuak jo ari kiamat. Antahlah di desa, antahlah. Barikik ko dari Daas Gurun Sayo, Siriang Jalan jo Bang Botak, malam kini ko jo manumpang di Janjia jo lagu nan iko. Salamaik baguru samal suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo sisiakan, ndak bibak jo babateh. Dalam bukan salam Daas Gurun Sayo, Siriang Jalan jo Bang Botak. Tadi lagu dipapanjang sana mulai, sabalum kito putar ikut baliau-baliau. Di malam samalam ini, oi, jo ape mamak marekan. Urang pabilo diadoan. Parasaian di maso kini. Basuluah padang di nan kalam, tatamu lah ka dibueknyo. Iyolah, jo lagu bukik kito papanjang, kito tinggakan ka lagunyo iko. Cuma saketek pasan dari Daas, guru sayo, sarato Bang Botak, kabake dagang sakato salaku tuan rumah tu nan dialekkan ko juo, yo. Itu baibak basisia dagang sakato, batak kanduang banak diri tu ko tu, yo. Tibo kami nan baru tibo baduo kopi baantaan ka kami. Tibo di bakabuik bako teh talua. Mungkin di bakabuik bakaluarga, agaknyo Daas masih bujang ajo, yo.